Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos Sandra Cruz, cu ta un conocedor den mundo di basketball aki Aruba, cu tin basta aña hinca den e deporte aki, cu hende nos ta bay conversa den Time Out. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu Sandra. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señora Sandra Cruz. Sandra, bon tardi. Bon tardi, Claret. Bon tardi, televidentesnan. Bon bini na nos programa di Time Out, Sandra. Sandra, konta nos, kon basketball ta bayendo te awor aki? Awel, awoki nos ta den un periodo di fakansi, kampionato a kaba, el a bai un tiki bruhá, pero ya, el a nos a logra si. Awoki ta preparando pa ta bai tin un elekshon di direktiva nobo i ya, despues nos ta wak kon esei ta bai ayora. Wak, unda bo ta mira ku por òf mester bin mehorashon den basket? Mi ta kere mester tin un mehorashon. Mi ta haya ku falta di komunikashon tabata e gran fayo den e organisashon ku e klupnan. Wow, pasobra ku sin komunikashon praktikamente bo ta desaroyo, bo ta tranka un desaroyo ora ei. Asina mes. Wow. Wak, Sandra, bo stau tin un camp resientemente. Kon el a bai? E camp a bai bon, ta tin entre cuarenta pa 45 mucha di tur club ta tin participacion. El a wordo teni na Aruba Juniors, muchanan a pasa bon, bo mes sa, nan haya koe haci den vakantie y hopi di nan a bisa ay no mi ke pe sigui, el a bai hopi bon y e coachnan di Merca nan ta desea di bin bek otro aña. Dus el a da un bon impresion atras. Sí, el a bai hopi bon. Wow, mi ta contento di tende esey, pasobra e ta necesario. Awor, papiando di desaroyo di basketball mes, bo ta haya basketball ta desaroyando manera cu abo ke mir'é? Well, mi, e ta bai bon, e muchanan tin basta muchanan cu basta bon talento. Ya, bo no ta haya leadership. Ami mes, mi tin 55 aña ta duna les, Mi ta bira tempu pa mi baha, pero bo no ta haya hendenan pa yuda bo pa tuma over y esey ta e problema mas grandi na Aruba, bo no ta haya hende pa pa yuda. Tin un tarea socialmente, o tin tarea, loke bo ta bisando mi kinan, tin un tarea grandi cu e siguiente directiva mester bay carga. Sí, nos ta bay wak con esey ta bay logra, sí. Sí, pasobra ta necesario, pasobra desaroyo, desaroyo ta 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 bay man den man cu cu liderazgo. Si bo no tin hende pa haci el'e, bo desaroyo no ta bay, no, e ta e ta stanca un caminda, bo ta comprende? I ta pica pasobra cu cuanto cuanto mucha segun bo ta bezig awor kinan cu basketball na Aruba? Wel, mi ta kere paso tin cinco club y si tur mayoria di nan ta tin team den cada division y ba ba bisa tin cinco division, ba bisa cuatro ta completo paso A klas no ta bay no tur ta participa, cuatro B ya si bo tin cuatro team cuatro division ta dieseis team ke men Be dies mucha, 12 mucha, bo mes san. Wow, e ta basta toch, e ta basta toch, no? Sí. Wanneer a nos na Aruba Junior nos a haci aña pasa, bon, si aña pasa tempo campeonato a cuminsa, nos ta traha carta pa e scolnan. Anto asina nos bin haya basta mucha. Ami mes mi mi division cu ami ta train, mi ta tin 32 mucha riba veld dos be pa siman. Wow, ta hopi. 32 ta hopi. Y abo so ta haci el e? Esey ta mi division. No, m'a busca un helper pasobra y m'a parti m'a participa cu dos team den e division ey. Pasobra e tabata mucho bon por laga tanto mucho afo asina. Y ora nos ta traha dos team, nos ta bay cu dos team den e division ey. Nice. Pero nos ta tin mini, nos tin e dos de pasarela, nos ta tin cadete y nos ta tin junioren. Si. Wak, basketball ta Bo tin ku desaroyá abilidatnan personal. Esei bo ta haya dor di training. Dor di mas training i training strukturá bou di bon guia, esei ta e klu pa basketbòl. Bo ta mira esei sosodiendo den tur e organisashonnan di basketbòl ku tin? Sí, e ta e ta bayendo, tin hopi training, pero mi ta ami ta keda para riba un mucha mester train individual tambe na kas. Esei ta yuda hopi pa bo bai dilanti. Bo train dos be pa siman so na un club e no ta yuda bo. Bo tin bo ke bai dilanti bo tin ku train individual na kas. Kiko nan mester hasi na kas e ora ei, Sandra? Nan mester pa kuminsá buska un bala, dribble rond, buska un renchi, tira shoot, pasa bala ku otro hende. Esei nan basikonan, no? E konan basiko. Bo sa, Personalmente mi ta kòrda tempu nos toka basket, kondishon ta un ròl inkreibel den basketbòl. Apesar ku e tereno, e vèlt por ta chikitu pero rrrr ariba abou bo ta keda kore henter kasi henter e wega, bo komprende? Es bo ta bo ta poniendo aksento riba esei? Sí, aha. Nos ta kuminsá semper nos trainingnan, nos ta kuminsá ku warm up i ku un korementu i den kada drill nos tin korementu, ke mende kondishon semper nos ta traha riba djele. Wow, wow, wow. Wak, abo tin, bo tin un basta bon bista wanneer mi ta skucha bo riba e, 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 e muchanan ku ta praktikando basketbòl akinan. Kua, kua ta e parti di e nos muchanan di basketbòl ku abo ta mira ku ta fuerte? Kua ta e parti, mi, ha, e ta difisil pa bisa pasobra bo tin diferente. E ta, No, ami ta echt difícil pa bisa cua parti ta ta stick uit. Mi por bisa esey, no, mi por bisa esey. Wow, no. ok. Televidente, la cosa time out cortico asina que nos bin back nos tin mas cu Sandra Cruz di basketball. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Sandra Cruz. Sandra, basketball tin basta bon acogida aki na Aruba, nos sa esei sigur. Vooral den nos, den nos renglonnan di mas chikito. E ta dunando fruto? Manera mi ta bisa, bo tin ku kuminsá semper abou, no? Mas yòn bo kuminsá, mas mihó bo ta haya muchanan ta resultá. Pasobra nan ta haya bon base pa train Pero si bo kuminsá na un edat grandi, bo ta pèrdè ful e base. Ken bo ta kuminsá di biaha bai den wega, drills kesenan, i bo ta pèrdè e base di kon pa pasa un bala, kon pa shuta un bala, kon pa dribble. Kimen ta preferibel ku e muchanan kuminsá na yòn. I esei ta hopi importante. Pero nos tin muchanan ta hungando basketbòl den eksterior na e momentonan aki? Mi tin cu nos di Aruba Junior nos ta tin un mucha homber cu a bay cu seleccion Argentina, anto e nan el a worde gescout, anto awor cu e mucha ta hunga ta bayendo scol na Canada y ta hungando ayanan. Con e mele? Simeon. Ablief? Simeon Salomon. Simeon? E tin diesseis, aha. E tin diesshete aña mi ke sa, si, diesshete Wow, aña. prospecto grandi do. Si, si el a cuminsa cu mi tempo e ta tin nuebe aña el a cuminsa cu mi. Wow, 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 wow. Kiko ta su forsa? Kiko segun bo ta esaki ta bay explode bira pone bira grandi? E ta ta train hopi tur ora, ora cu no tin training na Aruba Junior nan ta train banda di Paradijsweg nan tin un court chikito cu un basket, tur ora bo ta haya nan ta traina nan cu un grupo, nan ta bay traina nan ora no tin training na Aruba Juniors. Kimen e ta un mucha cu echt ta hinca di su parti, e mes a hinca hopi aden personalmente. Wak, tin suficiente tereno di basketball pa e muchanan por traina aki na Aruba? Por ta cu tin, pero por ta nan no ta den bon condicion. Mane esun mes na Paradijsweg nan, mi tin biaha nan, nan ta lag'e bay, pero tin hende ta bini, nan ta haci'e limpi, cu e muchanan por bolbe traina atrobe. Pero asina bo tin varios di nan cu nan no ta cuida nan. Wow, structuralmente tin un trabou pa hacer asina, nan, pasobra cu bo mester, si bo no tin tereno, bo no tin hugador. Ya, asina mes. Correcto. Mester, mester, mester ta hari esey. Tende, e Simeon a, ki fami tin bo bisa mi? Ablief? E Simeon. Esun di Canada. Aha. Ki fami tin? Salomon. Salon. Simon. Salomon. Ah, muchi ma di kina e ta. Awo, Di Haiti e ta. Ablief? E ta yu di haitiano. Ok, ok. Abo mes na e momentonan aki bo tin poko prospecto bo ta bisa caramba, nan tambe tin chance, nan tin tambe tin nan ta potencialmente cla. Nos nos tin un par di bon hungadó na Aruba Juniors, si, mi ta bisa cu si. Pero ya, falta mas weganan internacional pa bo echt haya competencia no cu teamnan mas miho pa bo wak con ki bo nivel ta esey nos falta na Aruba. Bo sa tres contra tres a bira un fenomeno den mundo di basketball. Bos tambe ta practikele? Bonds tawata haciele hopi pero ami di Aruba Juniors nos nos ta haya ta bon como un cos di na banda, pero no cu esey ta e cos principal. Ami ta haya cu campeonato normal ta mas importante pasobra bo ta involve mas mucha cu tri on tri. Tri on tri, ya. Mi ta comprende e motibo tras di tri on tri si, pasobra bo ta bezig desaroyando habilidadnan personal di cada hugador. Ya. Bo sa, mi, bo sa, si mi no ta hera e guy Bryson ta un di e bonnan cu nos tin. Si, e ta hopi, hopi bon. Smiley, no? No, e ta Chusky. Sí, korekto. E, e ta un di, un di e bonnan ku nos tin. Sí, aha. E ta hopi, hopi bon, sí. Riba nivel di selekshon, kon nos ta? Kon nos ta pará den tur, den tur e divishonnan ku bo a menshoná mi? Wèl, awoki mes ta, ta tin un weganan internashonal na Aruba, ku a bini Colombia, a bin Kòrsou i Aruba nan a partisipá. E weganan a bai basta bon. Bo ta wak si Colombia bèrdat nan nivel ta un tiki mas haltu bèrdat, pero tòg nos no hasi mal trabou. I mi ta kere nos mester buska mas, ma ban bisa manera un coach djafó pa bin duna training, pero no na un selekshon so. Mi ta haya manera Kada un dia pasa na un dje clubnan p'e duna su experiencia na e coachnan y asina tur mucha ta disfruta di un training di afo. No cu bo ta busca e djis pa un seleccion so, ami ta haya bo tin cu busca un coach djafo pa train tur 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 club. Pues manera un centrale coach ora por bira pa, ya esey mester bay via subsidio cu mes cu tur eseynan, pasobra mi ta mi no ta kere cu e mester bin pa un pa dos siman tampoco, e mester bin pa un of dos of tres aña, pasobra asina bo ta bezig, bo ta bon bezig. Sí, asina nos ta tin un tempo, un temporada nos ta tin Arsenio di Cuba a bin pa un varios aña, el a keda kinan y e tabata haci asina ey, riba djaluna e ta pasa tal club, djamars e ta pasa otro club, asina ey ta tin full su siman full yen na tur tur organisacion cu ta miembro di bond. Wow, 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 wow. Wak, nos tin, nos tin suficiente coach awor aki den basketball? No, mi no ta kere cu ta suficiente, pasobra bo ta haya e mesun nan tin cu haci den diferente division, anto. Manera den den weganan internacional cu tabata tin na hunga dos camina na Aruba Junior y na San Nicolas. Anto bo ta haya un team tin cu hunga pabou, anto e mesun coach tin cu coach un su otro team na na San Nicolas. Anto eynan bo ta wak cu falta di coaches. Seki men cu directiva cu ta bay sinti akinan e tin un par di huiswerk basta bon pa haci. Sí, ba wak, ba wak si nan sta e kota drecha. Ken ta presidente awor aki? Awoki ta, ai, ta ken atrobe? Mi mes no ta kòrda. Ah, Kenny, Kenny Vrolijk. Ah, ok, ok, ok. Wel, mi ta spera di desea boso di kurason, Sandra, pasobra ku ami sa kon basketball tabata, bos tambe, bo a hunga, bo a hunga den Temporada di oro di nos basketball aki na Aruba. Mi sa cu e manera cu e mundo ta draai den deporte, deporte bira un ciencia practicamente y basketball no a keda atras. Nan tin hopi cos cu bo por yuda e muchanan hopi rapido. Spera cu esaki ser tuma na serio, haci tambe y dado momento yega cu un plan structura pa full e mundo di basketball for di chikito te grandi, pasobra nos ke mira basketball caminda cu e ta ta. Televidente, ke honor awe. Den Time Out, nos amigo, nos amiga Sandra Cruz. Sandra, danki. Hopi éxito, sperando ku e siguiente directiva lo por hasi un trabou manera ku bos tur ta spera. Thank you.